Jadi, songon i ma di hamu amangboru nami, raja i Raja Sirait. Olo, tulang. Dison ro hami tulang robumu, i ma Raja Sidabutar Siantopok. Olo, tulang. Oh, Sidabutar Siopatama, laos do dison tulang nami, i ma tulang ni iboto nami, marga Sirait, Raja Sirait. Olo, tulang. Jadi, antar songon on ma na boi patupaon nami acara na paborhathon amangboru nami on, tu inganan na parpudi parjolo i, amangboru marende. Dung i partamiang, dung i mandok hata do sian hita, mulai mandok parjolo ma sian hita boru, sian hamu boru, bere, bere, dung i pasahat hami ma tulang nami dung be hita te. Nah, dung i annon marende hita, na tutu i ma partamiang. Songon i ma amangboru. Na uli, tulang. Jadi, asa marende ma hita sian Buku Ende nomor 474. Ada musik nami. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Rap Jesus boi hamonang talu musu i na ro. Rap Jesus boi hamonang talu musu i na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Sai muncul ahu tu Jesus, oloanku nama i. Sai muncul ahu tu Jesus, oloanku nama i. Mahom ma, martamiang hita. Debata Jahowa na maringanan di banua ginjang, tongtong do mandok pujipujian hami tu adopanMu ale Tuhan, ala tongtong do hami di bagasan hahipason ro tu bagas ni amangboru nami naung jumolo di alam on ale Tuhan. Tuhan, satongkin nai maracara ma hami Tuhan, mangalean hata sipasingot, hata poda, hata hulahula tu pinompar na tinadingkon ni i ma amangboru nami on ale Tuhan, asa Ho ma tongtong na mangajarajari hami, jala Ho ma tongtong na pasauthon sude pangidoan nami, tamiang nami tu pinompar ni amangboru on ale Tuhan. Gok do sipangalusan nami ale Tuhan, sesa ma i asa unang na ninna angka pasupasu naeng pasahatonMu dope tu hami. Antong ale Tuhan, jalo ma tamiang nami on, holan mangasahon AnakMu Jesus Kristus, martamiang hami tu Ho. Amin. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.